mewakili Porsche Asia Pasifik hari ini bersama dengan Porsche Indonesia, tepatnya PT Eurocar Sarta Utama, meluncurkan the new Porsche Cayenne. Dan pada kesempatan ini kami juga membawakan sesuatu yang sifatnya surprise untuk para customer kami dan juga pada rekan-rekan media, yaitu adalah eksklusif 911 Targa. Targa ini adalah salah satu produk yang paling ikonik dari Porsche, karena 911 is the iconic Porsche. Nah, apalagi untuk Targa ini adalah produk yang sangat niche untuk kita, dengan eksklusivitinya, dengan roofnya yang sangat-sangat unik. Lane number 4.